Kok berdiri? Kok berdiri? Kan kalau lari cepet namanya buru-buru. Ya. Di sini gonggo, di sana gonggo. Gonggo hitam jadi matiin. Di sini jago ketemu jago. Ayo kita berantem buat buktiin. Mati. Ayo. Ngapain bengong? Iya, siapa? Apaan tuh? Apaan tuh? Apaan tuh? Lu paling tahu lo. Baju hitam, celana hitam, dijahit udah pakai benang. Ya. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Ah, bukan begitu dulu, Bang. Apa tuh? Kita main adu kepintaran dulu. Buset. Ada kepintaran Ada apa? beneran lu bisa kagak? Apa? Hewan-hewan apa? Sorry dah. Hewan-hewan apa? Ini ada tiga. Oh, Bebek. Lele. Apaan? Hewan ini ada tiga. Bango. Dari mana? Ini ada ini. Dengerin. Kenapa bango?